мақтым мұлы бірағы көзел сен. Көзел сен. Күн қанжар көптен ері иініні, күні ғаршы доғы ниайы көзел сен. Усы жақвар ешіні сен жап жүппесе, ұспұқаны доғы ниайы көзел сен. Сачвағын ұжының сиімдір ешмесе, үстіңнің ел дүшсін, қиындыр ашмасе. Ағзым ағы қайай, земзем чешмесе, айнал бақы суың лайы көзел сен. Көзел лейсім, қызыл лейсім, қызыл ай дейсім ай сен. Хиндистаны шекер болғырды бал сен. Ишқ білен ачылан бір тәзі көлсен, Юсіп Зулейханың яғыр көзел сен. Хер кім күйшілі болсаң, оңы пер дейірлер. Дертілі күлің дерманы бер дейірлер. Қауының яшысын шағал ер дейірлер. Иқвалы бендайның пайы көзел сен. Оазың чынмачын дағдыр ашмасы, сені көрін нұрым ақлы чашасы. Хиндистаның ренгілі қызыл шешесі. Сұрайы чынмың наайы көзел сен. Мақтым олы халптан сырын кізлесе, дейшіні ұшадың ялан сөзесе, оғылды ақырды заман, ием көзесе, қарип бейчәр әнің пайы көзелсен. Сәм.